Kei raro I te maunga rangatira o Tongariro, he hākari hei mānuatia I a Matariki hiri kai. Ko te kai a te pōnei he kaura, he titi, he piwhi, he tia, he momo ika no rekohu, pāua, kina, katoatia ngā kai Māori. Have everyone here celebrating Tohunga Tūmau. Ko te Tohunga Tūmau te ingoa o te kaupapa kia mānuatia I a Matariki, whakahōnere tia I ngā ringa wera, ka batu whakaatuhia I ngā kai Māori ki te hunga ma te puku. O hui hea I mātou ia tau, te tuawha tēnei. Ka hari ki tāmaki, ki pōneke, ki o tautahi I te rātau, nō reira ko ki te atu, te atāhua hoki o tēnei kaupapa puanga Matariki. E rawi tēnei pōkea maua, ia taukatu tēnei tina, ene he rawi te mahitahi ki enei kaitunu. Me te whakahora I te kai, ki te meninga ka tai mai, e tere mahi ana ngā tangata I miri. Ko pau nā kai, ka te tere mahi ki tātou he kai hou, hei whakakina ki hia nā preits, kia paiti tuku nā ski waho, hei whanei wā tātou manuhiri. Tōna ono raurima te kau manuwhiri o te motu, kua tai mai ki taupō nui ātia ki Tohunga Tūmau, a e whitu pare ti kai, ka hora nei ki ia tangata I te pōnei. Ko ene o ngā kai I horo nei I nui a tātou, mai ngā Māori, Pākihi Māori o te motu. Te kai e kai ana nei e tātou, nā tātou tiri Māori I nei kai. Nō reira he tino honore tēnei ki te whāngai hoki, e nei kai I mui a tātou. My favourite dish of the night would have been the pāua profiteroles made in a charcoal. Ātāhua rawa hoki. This is my first Matariki meal. The culture is beautiful. Just look at the hangi, how they prepare it, all the pork from the hangi. I'm enjoying it. I've loved the pork and watercress salad by Matua Joe McLeod. That was delicious. E wā tuatahi tēnei kua tūwhera he āhenga ki ngā tauira tūmau Māori o te motu, kia noho teina ki enei o ngā tuakana, hei whakamau whiako, hei whakapakari pūkenga. It's been amazing. I'm currently studying my level 4 culinary arts at Toi Ohomai. So to be given the opportunity to work along top chefs such as Peter Gordon, Rex Morgan, who's been my idol, watching them on TV as, culinary gods in our eyes. This is pretty much an opportunity that we never thought we'd be able to get. Ko tōku mai I te Tohunga Tūmau ki te awhina. Ka awhina ana ka mahi mai I o rātou hia. I whakarite ngā mea katoa, pera I te tiotio, pera I te kaura, pera I te pāua, ai marika. Ia, ko tēnei tuku mai a. Ai te rātau ka haere atu ki tētahi atu rohe, ki te aroa, ki rotorua nui a kahu. Nō reira, a te rātu tau, ko Waikamohu. He rawiri Waikato, Aukaha.